Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду. Тахана чӀогӀа сингаттам хӀокху Туркийн махкахь иза кхачар нисделла, дукха нах зе хуьлуш, дукха нах ла а леш, тӀаккха иштта и землетрясение хилла, нахана чӀогӀа хьовзам хуьлуш хӀокху махкахь иштта и хьал кхаьчна. Тахана нохчийн къоман цӀарах вай хӀокху сагатдеш, хӀокху тӀекхаьчча хӀокху вай бусулба вежарш, туркойн къоман хӀара бала сингаттамна сагатдеш мел болчу цӀарах вай Дала мукъалахь, хӀокху туркойн къоман кадамца, доӀанца, Деле деха а доьхуш, дӀабевллачарна АллахӀ Дала гечдойла, шаьш бирзина меттиг ялсаманехь йолуш, Дала уьш декъала бойла, Дала церан гергарчарна хаза иман, собар долуш, хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама могуш-маьрша яккха Дала аьтто бойла, лазийна, цомгуш, баккхийнаш, зударий, бераш, АллахӀ Дала шен къинхетамца гӀоле дар долуш могуш-маьрша лелабойла, и тӀекхаьчна долу зе иза АллахӀ Дала шен гӀонца меттахӀоттийна, хӀокху турко адам аьтто беш, дикачу агӀора АллахӀ Дала дӀадерзадойла. Баккъал новкъа а долуш, баккъал хӀара туркойн къам, вай нохчийн къоман вежарий болуш, йижарий болуш, вай нохчийн къоман маршонца, вай нохчийн къоман дахарца дуй, са а гатдеш, дукха чӀогӀа дакъа а лоцуш, вежарий а болуш, йижарий а болуш, лаьтташ а болуш, лаьттана а болуш дуй. Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь дахар мел ду, вай вежарий а долуш, тӀекхочуш болу сингаттамца, бала а болуш, далучу агӀор накъосталлица, вашарца дӀа а хуьттуш, Дала мукъалахь, вайн нохчийн къам хӀокху туркойн къомаца лаьттур ду. АллахӀ Дала декъал дойла туркойн къам, АллахӀ Дала декъал дойла нохчийн къам, АллахӀ Дала хӀара тӀекхочуш болу баланаш, сингаттамаш, Делера вуй хууш, иман, собарца долуш, бусулба динца долуш, Далла деллачун хастам беш, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу зама бусулба а долуш, Дела реза а волуш, Дала чекхдовла, Дала аьтто бойла, Дала декъала бойла юха тӀаккха дӀабевлла хӀокху Туркийн махкахь болу вай бусулба вежарий, йижарий, Дала уьш ялсаманехь шен къинхетамца баккхийбеш дахар дойла, тӀаккха Дала иман, собар лойла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Туркийн маттахь иштта доцца эр ду аса, Türkiye halkı, Allah yardımcınız olsun. АллахӀ Дала гӀо дойла хӀокху туркийн къоман. Дала могуш-маьрша леладойла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла, марша Ӏалайкум.